Jesus. Father, we lift our hands to you. In adoration, we worship you. We honor you. For you are God. You are holy. You are righteous. You reign forever. For you are a reigning King, our Master and our Empress. We adore you, Jesus.
Hallelujah. Yeah. Amen. Whoa. Yep. You'll be in out there too. For in the among the fiafi. Yeah. Dangangal for time and for manu. Eotoy. Movo stato felo in the fiafi. Matomalangati Samo. Faftai le tua. Welcome back to New Zealand. Sa moa mo toa vela lava. Ia wi inga fo ile tua. E o tato mafuta ne fiafi. Ia mo mo na fa fero ia tu swa fo tamale alo mo nga pa ia ne fiafi. Tato tele o mafuta mo tato matua. O ye fo fuanga po kalame le kalesia. E fa fero ia tu swa fo isu ne fiafi. Ila fenga luenga sui sunga fa fenga inga mo na to faltua. So ina mo la to faltua ti a kon se o lava se o titi le fiafi. Ia fa monia le tua la tapo inga le fiafi. O ai se o asia si mai le fiafi fa monia le tua la tapo inga me se foi lunga o penga fa ilangi fa monia le tua la tapo inga le fiafi. Ari amateria tato sauninga le fiafi. Ia la nganga fa aftai fa fo i le tua. Ona o foi lava me si sili mo tato. La son leo la solo suma fitu le leo o ma no ma sina leo Iulai la tato sawalia fo ma sina fo ma o fo tato roto le langa leo le tua le tau sanga tele o tato aulia ila lofa lava le tua le fiafi ai mo lava na pai tau se upu ma le fionga le tua e ta ia tato mafutanga le fiafi. Mo malele mo ko lito mta po ono no foi po suma le iva e fa pea. To te leilo ea. O lo to tino o le malu leo le nganga pa ia. Wai te tonu ya te o tou. Lo ya te o tou mai le tua. Ile ya foi o tou ya te o tou. O wa fa tu muina o tou i le tau. O le lei i o tou ya tu le tua. Yo tau tino mo tau nganga o mea le tua ia. Ia vi ia fa manuina le tua le fiafi mai le fionga le tua. Tato mai le fiafi tato te faita ulanga. O tato tino o lo ia ila nganga pa i tsong. O ia tato tai le fiafi le te wala watu mal fa lo alo tato tura mai. Mo la mata ino tato saulinga le fiafi. Tato wala ulia o ia o nganga pa ia. O le tato soani o ia tai le tato saulinga le fiafi. Wai vai a fu tato saulinga. E au no ma ia le fiafi. E te wala watu sa to pese le fiafi sauni le au. Sa pena o le fiafi. Oh,
Oh,
Hallelujah, Jesus. Tapena leo loto whawhetai le nei afiafi. Talan fai salamo. Vivi atuia o tau ia Iova. Awai le lei o ia. Awai whaamaoni lona lofa. Amene. Tapena lo roto te whawhetai lo watua i le nei afiafi. Awane ngalo se mea. Nanga le lei ai lo watua ia te mone. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit, for being our comforter. Thank you for being our leader. Thank you, Jesus, for the glory of your salvation. Prophetai melelai wa fire mata. Leo na mnalosi. Prophetai taulanga tasea fena Sauniga mata. Ato se biya.
Thank you, Lord. We thank you, Jesus. Thank you for your word. It speaks the truth about you. We thank you, Lord. Fafetai, Fetai long term, for your movement. Fafetai, away for your movement. Thank you, Lord. Fafetai, thank you for your provision on our family. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Thank you so much, Lord. Fafetai woman Leo Mato Loto Yate Oele Tua. Fafetai woman Ofa Imato Onolo Lofa Fasoa Tua. Fafetai Oena Itai Maile Soifua Malomato Wola Letua. Mato Yaile Aso Samuli Mulio Lene Masinga Letua. Oi ea Imato wa e manatu mai ai. Mato te sulaina oe le nei afiafi le tu. Awai ta tau mono mea ia te oe le vi inga ma le whaafetai lo mato o tua. To e watu sau taulanga pati pati le nei afiafi. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Sauni le watu lau vi inga i le tua le nei afiafi. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sauni tatu te whai vi inga i le atua le ne fiafi. Praise God. Hallelujah. Ahuna ya twana le Jesu. Ahuna ya twana na ye. Ahuna ya twana le Jesu. Ahuna ya twana. Ahuna ya twana le Jesu. Ahuna ya twana na ye.
Hallelujah. Pena te ulu atu iwana wapana. Famanu atu ya Yehova. Amen. O mea umafoi o itatonu ya te au ia famanu atu. Te au ia famanu atu. Hallelujah.
Worthy are you, Jesus. There is none like you, Lord. There is none like you, Jesus. We worship. We worship you, Father. Holy are you, Lord. Elea setu sanawe. Esili sili. Ema walunga we. Atauti analawe. Ole ale famale ome kalabawe. Oelo mato watua. Oelo mato waliwe. We worship you, Jesus. Oh, yeah. You are the Lion of Judah. You are a way maker. We bless your name. Worthy are you, Jesus. We sing glory to your name. We sing glory to your name. We sing glory to your name. Hallelujah. Hallelujah. Every year, oh, every year, lo suafa ile oso e ole la molo no toi fole tu. E mamalu o ele tua. Every year, oh, every year, oh, every year, oh. We praise and worship you. We praise and worship you. You are worthy to be praised. It's a tawia te oeluinga. Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus. Be oil and wood. Be oil to put to Be oil to Israel. Be oil to oil to an fire langi malila. Be oil to a soifua. I told you, Vivia, te oil and the yafiafi. I told you, tau oil, my tolo fiber. E tōtu tuli o mātou tuli vai a te oe. O mātou alanga e pa ia oe, pa ia oe, e pa ia oe. E ai lava se sia tua wana o oe o le tua e tō tasi. O oe o le tua na whaia me uma. O o le tua na foa I mai lo walo e tō tasi. E sui ai I mātou o le tangatanga sala. O le tua wai ave seina le ie sa pungitia ai I mātou. O le tua wai whatanga I mātou I lo mamalu sili sili e se. Ele ai se mea e te le itu ua. Mo I mātou le tua. Pa e foa I lo soifua. E sui ai le tangata e le lea ma le palapala. Awa e au mai le ola atali ma le ola e whavavau I ata I mātou. Ina I o mātou vivi I pēa I a te oe o le atua. Vi ia oe. Mātou te vi ia oe le atua. Mātou te vi ia oe le atua. E ai se sia tua mātou te tali tonu ai. Wana o oe o le tua e tō tasi. Wana o oe o le tua mātou te whātua tua I ai. Wana o oe o le tua mātou te whalango lango ai. E uino mātou lewa aia oe le tua I o mātou mata whale tangata. Ai mātou te ilo oe o mātou anganga le tua. A waolo e sa ili a te mātou. I le nganga ma le whama o ni lo mātou tama. We glorify your name. Mātou o mai o se ainga e tasi. Mātou o mai o se nuu. O se atunu e tasi le tua. Mātou te ifo atu I a te oe o le tua. Whawhetai te le tama. Whawhetai Yesu. O tele lo o lofa. O tele na walo wanga le lei a te mātou. Le tua vi ia oe. A tau te avatu ia te oe le vi inga. O se teu fungala au manongi o luma le tua.
Ia na namu I luma o lo no whali. Le manongi o mātou loto whale nganga ia te oe le atua. Mātou o mai ai mātou te tau tau ai oe le li ai le na ia fiafi. Whawhetai te le atua. Whawhetai le file mu e te tuina I o mātou tangata. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you, Jesus. Thank you, we're so blessed. Thank you, Father. You are so wonderful, Lord. You are so great. You are so holy, holy, holy. You are God. Yes, Father. Holy and righteous. Hallelujah. Father, we give you all. You O matou loto ia ia te oe. Hallelujah, Jesus. Matou o mai o matou ulu atu I lo wafe afe pa ia le tua. Whawhetai lo wafio mai. Whawhetai wa e tua lo mamalu. Awa he manatu mai a te matou o lau whanau. Yes. Yes, Lord. Hallelujah, Father. Holy and righteous. Hallelujah. You are Lord. Awa nei mo tu sia lo mafutanga mo lo watua. You are Lord. He loves you. He loves you so much. Holy and righteous. Hallelujah. Reigning King. Ala watu le paia le kalesia. Tato tulai mai lo na mamalu. Hallelujah. Yes, you are holy and righteous. Holy and righteous. Reigning King. Reigning King.
fatia chua au ya cheye le piapine. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Papetai yang angapaya. Papetai yang angapaya. Sisi atu peo wa au ya cheye le piapine. Au mai ini o fofonga. Hallelujah, matau te whawhetai a oe nganga pai. Matau te whawhetai a le ngā luenga alo wanganga. Lēna whangalua ea ina ai mātou le nei a whiafu. Matau te vi a oe le mawhai o mātou upu. Ona tau whamatala tala ina lo matau tia. E le mawhai o mātou manatu. Awa o manatu e siri lea i o mātou manatu. Oe wae ngā lua mai le nei a whiafi. Whawhetai vi a oe. Whawhetai whamanuina oe lo mātou atua. Whawhetai lau whauunga. Whawhetai lau whasoni mai. Whawhetai lau whamalosi au mai. Whawhetai lau whamanuia mai. Whawhetai lau pai mai. Mo whangangana ina ai lau e kale sia ta mai le nei a whiafi. Fo iatu la vi inga ia te oe. Awa oe te tau iai la vi inga whamanu. Ma le whawhetai. Ma le whane tanga vi oe. Vi oe le nei a whiafi. A oe iai pel ma malu o le tua. Saunia oe, saunia lo tangata. Ta pena ina oe, ta pena mai te tonu. Ta pena lo wanganga. Ta pena lo loto, mo te talo le mamalu o le tua. Hallelujah. Wa tātou sila fia ma wa tātou i loa uma. Vaenga tātou te talo, ma vaenga loa anga i mai o le mamalu o le tua. Na isa isi o le kale sia na tele i loa. Au te whape atu ia te oe. Hallelujah. Oe o le tua te whangangana ina lau e kale sia. Oe o le tua te pai mai o mātou ngutu e whangangana ina ai mātou. Mātou te talo ai le mamalu leo mai a te oe. A oe tūrai nei a fiafi. Whangana ina oe te talo ai le mamalu leo. Au whapena ana a mata noe te talo. Te talo e ngalese. Te talo e ngangana le langi. Te talo e ngangana le anganga. E mawhaina malama ai le tua. Tātou te tala noa ai ma le tua le fiafine. Au a mata noe te talo i le nganga. Nā se me tu e lau loto. E le tu e lau loto ia te oe. Ina ia te talo ai. Tā talo ma mata o ne te talo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Whangana ina lau kale sia te maa nei a fiafi. Au te talo ma whapena anu whaino atu. Ma te talo ala matau tia le oe. Le mamalu leo lo anga i mai toro lau e kale sia. E au mai ai mea whasino manga. O le whasino manga leo le kale sia le nei lo mātua tua. Whao popo i le nā. Hallelujah, hallelujah. Tātou te talo mo le nganga o le poto. Tātou te talo mo le nganga o le loto matala. Tātou te talo mo le nganga o le matala. Tātou te talo mo le nganga o le atamai. Tātou te talo i le ia whapena. O na whatu mawina pēa. Te whina ngalo o le tua i tonu o le nei kale sia. Tātou te talo i le ia whapena. O na whaafio mai pēa le mamalu. So se taimi tātou tutura i ai. Ina ia fio mai peo ia. O tātou talia ina o ia. I so se taimi tātou te tutura i ai. Tātou te talo. Nei pena na ngai mai la malama lamba o le atua. Ina ia whamalama lamba ina ila na kale sia. Whamalama lamba ina o tātou mata whale nganga. O le tātou wa ai whale nganga. Ai mai sa ia tātou wala ai leo langa whapaya ina. Ia tātou maua maola i soipuanga. Le whapaya ina ai tātou. Hallelujah. Tātou te talo le mamalu o le atua. Awa le mamalu le na te au maia. Te tapenanga atoa le tangata ma le whanau o le atua. Te sau whangai si tianga ma le ola i whawau. Ia sau ni ai tātou uma. Ia ola ai tātou le ola whapaya ina. Tā pena ai tātou. Mo le taimi a fio mai ai Yesu. E si tia le nei kale sia piripilia. Hallelujah. Awa nei ngalo le kale sia. O sau nia e le tua. Le si tianga, a wale si tia ina o le kale sia.
O e ua filifilia. Ma whapenana lau tongia li finangalo le tua. Haleluia. Tatu te talo foi ma malu le tua ina ia tupu malau ola. Le soi fua. Ai mai so le ola whale nganga. Ia tatu te talo ia soi ia maua le soi puanga. O le ola whale nganga ki tonu o le kalesia. Ai mai se. Ia tupu le whealo fani e peo le petalai e su. Mai o tau whealo fani. Ia tupu le whealo fani. Ia tupu le alofa. Tonu o le kalesia o le alofa le whale atua. O le alofa whai e su. Ina ia o tatou whealo fani. Ngā lulua e whatasi. Ngā lulua e peo e ai. Whai le fina ngalo le tua. Ma tatou muli muli le fina ngalo le tua. Haleluia. Whaupapo le nā sa isi mea. Tua tui nātu ia te oe. Ma tau te chalo ai te maa nei a piatu. Haleluia, haleluia, haleluia. O lau mamalu lea. Ta mai na te whapena. O na au maia le poto le iai mātou. E iai le poto ma le ata mai. E te whapoto ina ai lau wakare. Sia mai se. Tātou te chalo ma le apostolo. Tātou talo mo le sui tai. Tātou te chalo mo le komiti. Ia whapena ana whalongolongo mai au maia e le tua. O amea lilo lo nā tia. I le nofo ali o le tua. Ia ta tala mai tono lana e kalesia. Ina iau tātou malama lama. Iau tātou sabawari ai. Ilona malama lama malona matango pie. Aleluia matou bia e bia oe. Whapetaya oe lo mamalu le tama. Whapetai lo mamalu lea. Whamalama lama ina ai lo e kalesia le tua. Ma sauni ai matou mo me uma le tua wae. Apena ona e whetalaia mai. Matou te whapetai lo mamalu. Whapetai lo whamalosi au mai. Lau e kalesia. Ia matou sabavali fatasi maoe. Ia matou tau petuli fatasi maoe. Ia matou sabavali fatasi maoe. Na ia tini le matou famoe moe. O le ola e whamau e saunia mo matou. Haleluia, via whamaria mai lau e kalesia. Oh, this Father. Jesus, yes, Lord. Haleluia, via. Mai lo le lei malo fa maori nei afia. Fa fetai lo wasi asi mai le li nei afia. O ma to fa lo ina lo mamalu le nei afia. Wala au ya to nei afia. Nga lue mai o le nei afia fi so lava de fa unga ma to ne Sauniga. Tu mau pelo mamalu le nei afia. Ila nga pa ia o fa pena na ma to atua. Ala langa el whanau le tua nea fiat. Amen. Hallelujah. Oh yes, this. A whai o e whalongo ina mamalo le tua to e whatele sau pati ia te ia nea fiat. Hallelujah. Ele si a fiat whanau noa nea fiat. Hallelujah. O le a fiat fiat oli oli mal fiat fiat. Hallelujah. Tato mai e avel vi inga mal whaftai le tua nea fiat. Hallelujah. Ia o le ala fo tu lai nea fiat fiat tonu le to e whai loa tato e kalesia. Ma le au whaatua tua. Le winga o le tu lai e nea fiat. I le aso sā. Le au whainga luenga tu lai. A wā le whaunga ino le ole. Tau momori le whinga ngalo le tua e ala se manuia. O tangata. Tu lai vone e fiaf, ia. E ala le whamalosi i te furuat.
A tonu e o te fulua ia o le tupe patino le i le atua. O le sifulu pasene mai lau ngaluenga, o le sifulu pasene mai lau benefit, o le sifulu pasene mai lau pensone po fea lava se me maua mai au tupe. E ao ana wha mua ve ese tupe le atua. Hallelujah. O le whamalosi, o le sifulua ia e tala no le sifulua i o tala no i manuia le atua. Ele pepelo le atua, ele se tangata le atua pepelo ai. Po se atalio tangata e sala mo ai oia. A tala no le atua, oia le anganga e whamaauni lava oia. Hallelujah. Ai o le whamalosi nei afiafi. O le amaua mai le whata oto, tusi el poto o solmona. Whata oto le sifuru le ono. A rona whai upo e walu se ia o le iwa. O le atau whai e whai tau atu. Whata oto e sifuru le ono, a rona whai upo e walu se ia o le iwa. Whai mai e sili ona le lei o se mea titi. A o iai le ame o tonu. I me tele, e a o le o iai le tonu. E whiriwhi le loto tangata lo na ala. A o iova, na te wha tonu le me e uia e oia. Wha mai e sili se me i titi. A o iai le ame o tonu. I lo me tele e te whawai. A e le o iai se ame o tonu, o se tonu. Siri se me titi te ave le tua alo ato ato lo fia. O lo ato ato lo faya le ori le tua. Sira le tua lo loto le fai mai e fili le loto. Fai mai e fili le loto tangata. A o le tua na te whaatonu tonu. O le tua whaatonu tonu o e al i mea e ao na e tatou faya. E ao na tatou faya mua le sifulua ia le tua. Lo tala no atu pele le anganga o le tua ia atu ai. Le fai mai. E whaatonu tonu oi e ia. Le fai mai a fai la te fawai. Ia fawai ma le loto o wa fia i le tua. Te faia ma lo loto wa iai le tonu, wa iai le ori, wa iai le fi le mu. Whamanuia le tua i la fawai nei a fia. Manuia le tua e le whātua i mai, e le vave mai. A loa ngai mai lava i long time. Whamanuia le tua i la fua i nea fiafi. La whainga luenga mo le au inga tato fua, le au mos tato pesi. La fortuna le fatu atu valeina Ulo atu wana te avea Le papa silio na mawalunga Te fama watu yo au E te faya lau finaunga Ulawa metonu e maya Yehova Fetofio awauna Soe kua lo atu le foa nei afia. Yo e tamaua mato tutu lai nei afia. Siti atu le foa ia lau e kalesia ma lau whanau nei afia. O lau lava i le afia le tua. O e lava le tua manuia. Se e wha manuia, papa ia le foa ia lau e kalesia nei afia. Wha manuia i ngā luenga, wha manuia fo i pisi nisi le tu.
Fese me awala mai ai ne selen. Ia ia fa manu yanga le tu. Fa manu ia inga tai tasi o lawe kalesia. Fa manu ia fo se wasi asi mai nei afia. Ia fa manu yanga le tu ne afia. Anga le leila fa inga luenga mo nga lue le asa ma le asa. Ile oina taulanga le tu. Ia fo lufifina le selen. E ia le poto mai lau fio le tu. Lau ia to enga lue mai o le afia. Iu mea ia te oi. Ala langa alfa na wale tua nefia. Hallelujah. Tātou talo, le tua lo mātuta mā, hoa tai tele lava lau fio. Nā ngona lava le mamalu o lau fio le melei. A mai se tolu lei whare le tua. Lei o mātou wangawangaya le lau ai, pena e tā penga mai mātou. Le tilo, ma le toto pa ia o lo wala pele o eskuiso. O lea nai fōai mai mātou talia ma whaftai. A matu te wala au lau fia whapa ia lau whaingare weka le tua. Nā tō luwhina le le saringa. Ni iai o ta mā lea whewh. Lo lau sofa matu ole matu wala au atu e lei. Amen. Amen. Let the wind A mawala whamatua o ta awhi mai lea. Tā tu talia whatasi wa mamori. Let the poor say, I am rich. Let the blind say, I can see. It's what the Lord has done in me. Into the river I will wade, where my sins are washed away. From the heavens mercy streams of the Savior's love for me. Christ has set me free. We sing Hosanna.
Au te fia fai tauira se upo mani feo ka le tua. E pero se fulu, fai upa suma wha. Waru tau langa, tasi, wa wha ato toi nai, e ia le wha wawau, o e wa whapa iei. A waru tau langa, tasi, wa wha ato toi nai, e ia, o wha wawau, o e wa whapa iei. Alleluia. Fai pa suma le iwa. Ma le rua se fulu. Le lei au soe. O tatu sa loto u watu le be sili on pa ia. O no le toto Yesu Christo. Le ala fou e o lai. O whapa ieina. E ia mo tatou. Le ia pui pui. Lora lava tino lea. Alleluia. Ta ua ia le lisa liga. Sauniga nei e le mwhai o na whamtalaina e o tatu whamtalaka o a me uma. Ai whawhitai le aga le leimana no whale tua. Le whai sauniga ni whape o tā ua i ati tātou le tātou talia o Yesua ave mali whaola. O tātou talia leo le tino mali tuta pa ia o Yesu Christo. Ar whaipu whulma leiva mai o le au soe. O tātou sa loto e unu atu le mesili o pa ia. O wao le toto Yesu. Rasi ale me sao e tātou o le toto Yesu iso. O whasa o loto mai tā ua o le toto Yesu iso. Le na whamali ina mo tātou. O mea la tātou te whawhitai e. O leo tātou tu tonu le o whasa o loto tātou. Iai le tua. Ar whaipu lua se furu. I le ala fōu, e o lai, ua whapa ieina, e ia mo tātou, le ia pui pui, o lola lava tino. E tau le ia pui pui, e tau le o lo tino o Yesu iso. O le tino le whamo moina mo tātou. Mea whitalai le tu, Yesu Christo o lo tino. O le mea i moni lea, tātou te aiwe. Tātou whawhitai e lega le leina na lufa le tua, ma ua se awanoa mo tātou. Ia e le tua. E le tino ma te topa ia o Yesu Christo. O le na malini u lunga fula au. Lunga sa tau, ina ia wha magalo ina e tātou whale tonu. Tātou te vi, ia e le tua. Le lawa tātou te tonu. Am ia tātou. Tātou mo leo e te tonu. Alleluia. O tātou sa loto e ulu atu me sino pa ia. E le mawhai o na sauwasi kante le ato toa, na tang sala. E au funa ia te tātou whamau lalo. O ato tātou leanga mo tātou se. O le mea, confess to the Lord. Tau tau lumo le tua, o au tangata sala, o au whare tonu. E mwhai lama whamangalo ai tātou. Ia le tua, mana ngā leo le tua le tula le whiafi. Pēr tāua, o tātou sa loto, tātou te ulu atu me silo pa ia. O no le tino ma le tutu pa ia o Yesu Christo. Mai le la vaso, na ia tango ele areto, tofi tofi, whape atu, i o tau aile le areto, o tino, o le whatusa leo lo tino, o whainatu mo o tau. Mai au le tango leo ia le ipu, whatai, whape atu, i o tau wheilu le ipu. O le ipu le leo le toto whengi fau, na whamale ina mo au sala. Nā tu te iai le tua le le whiafi. Nā tu talo le tua lo ma tu ta mawha te tele lava. E tele i manu e tele i whawhiti le tua le wala pele Kristo. Nā i fua i mai lava i la ia māngalo i mātou. Lea mātou te talia ai man whawhitai le le whiafi. Le tilo lo wala pele Kristo. Le na whamomoina. O na mātou whanau sala. Nā whai e mātou sa loto ai. Mātou ala langa vi ia i o ta maa lea whiafi. Nā mātou talia mana ngā whawhitai. O na rola safo mātou wole mātou wala awa tuenei. Amene, amene. Talia nei man whawhitai. Ma watu leo te ngā whawhitai i umare tu lea whiafi. Tino ma tatu mai o Yesu Yesu. Amen. It is well. With my soul.
Wafoaina mai ai ke riso. E maliu e tau Iulai tātou. O lona alofa lea ia te tātou. E iaua nei whano se tasi. Maftai atu o ia te ia i le fiafle nei. Maftai wa whamangalo ina i tātou. Maftai wa tawa mi o tonu ina i tātou le ami o tonu ale atua. Maftai lona le lei o tātou manui ai. Maftai le lofo le tua. O tātou mangalo o tātou sauloto. E ulu atu e me sili sili o la paia. Pati pati le au au ia te ia. Whawhetai laura lei le atama. Pea ona matou whamanatu ina pe tusa maua fionga. Ia matou whamanatu pea. Le nei whamanatunga o lau maliu ke riso e ala i lau tino ma lau toto. Na whamamomo ina ma whamalingi ina mo i matou. Le nei wa matou mangalo wa matou sauloto. Whapena ona sauloto i matou e ulu atu le me sirisido na paia. Ona le mana o lau toto ke riso. Pati pati ai o matou lima. Whawhetai a o matou atua lelei. Whawhetai lau whaolatanga. Whawhetai lau whamanga longa. Whawhetai lau alofa tunoa. Ua matou mangalo a matou sauloto. O no le mana o lau suafa ke riso. O lau suafa e sili sili suafa uma. O lau suafa e tatau ana matuavi ia. Au matou pepese. O matou whamanui a te oe. Au lau suafa. Ebi ia i le langi. Ebi ia i le lalolangi. E tau tau e lau lau whaiva uma. E tau langa nei whaia moi matou. Wa matou sauloto oe e ala langa. Mavivi i lau suafa. Awa oe o le tua matau tia. O le tua lofa o le tua whamaoni. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. E moni lava. E sili lo suafa. E sili lo suafa. Hallelujah, Father. E sili lo suafa e suafa. Olo suafa e matuabi ia e langi. Olo suafa bi ia e langi. Olo suafa sili suafa uma. Olo suafa lo ia le ola. Olo suafa lo ia le manuia. Olo suafa tutupu ai babenga. Olo suafa falo longo ia be uma. Olo suafa tete mua ile ti Apollo. Olo suafa malolo ai mai. Olo suafa eto tutua ia o feoti. Olo suafa manuia ai ainga. Olo suafa manuia ia kalesia. Manuia ia tuluma fainga malo. Manuia ai matou. Vi ia ele tua. Fafetai. Fafetai. Fafetai lau faula tanga. Fafetai lau faula tanga. Fafetai lau maliu kariso. Fafetai wa maliu wa toitu. Wa matou mangalo wa matou saloto. Tawa miotonu I matou I la wa miotonu. Wa matou manuia. Wa matou saloto mai le polonga le anga sala. Wa matou saloto mai le mativa mai le tango lima. Wa matou manuia ona oe. Pati o matou lima. Fatele so vi inga le tua. Vi ia oe. Vi ia oe. Vi ia oe lo matou tamalele. Fa manuina pelo suafa e fa baba. Ola matou taulanga pati lea. Fa mawalunga ina pe so vi inga matou mawale ola. Vi ia oe tamai lo suafa Yesu Kristo. Ala langa fatasi le ainga pele o le atua. Amen. Hallelujah. Ame tere fatalo fai se au e au tafa. Fai se fa tai o tafi ro ile mamalu o le atua. Hallelujah. Tatulangona le mamalu o le atua le menei. Moni lava da fionga. Ma watu levi inga lana whanau e mali eilo na whilangalo. Fio mai o eilo na mamalu se whamanuia le loto le tangata. Tāpua I ma le tangata vivi a te. Me rena whai ei tātou e ia. Me foi leo e soifua mo tātou wolai. Se ia maua lunga I se vi inga o tātou matai. Ne o tātou avele vi inga I a te ia wa fio mai o eilo na mamalu. So tātou langona ina le nei afiafi. Avere o se patitele mo ia. Hallelujah. Aftai ile atua I se avano umwhion tātou maua nei afiafi. O ina manatu I sona malosi masona I loa se poto en whaiona auria mai le nei afiafi. Ai wha aftai ile atua. E moni lava. O loo iai lo soifua mo lo tātou wola ia ao le atua. O loo tāo fi maua ia lo soifua mo lo tātou wola. O ai piona fionga, o ie manatu na te mawhai ona whaopopo I sona ola. I se kupita. Se I vanga nā le atua, o leo lo tāo fi mau lo soifua mo lo tātou wola. I rona ao tau matau ia lewa iai le nei afiafi. Whaaftai I le atua I soifua manuia ma soifua maua. Tātou wheloa I le manuia, whaatarianga I le wao manu, whaafao le wao mala, tātou avele vi inga I le atua ne fiafi. Hallelujah. Tātou tere o mafuta mo tātou mātua whaale nganga. Tātou tamā sa atu ua ia, nangaluenga ma New Zealand mo Australia, fuafuanga le kālesia o au, pe ona whaimalanga I o ia I sini Australia, o lo iai nei le fiafi. Fatua atu e tari umai le aso lua. Tātou tina whaale nganga o lo iei pia I Samoa, pe o neila sa whai elfontanga o lo ua iei o ia. Halo o moli mai o la ua lo whaanga I le kahesia. Wha manuianga, wha moli mai fo I le nganga wha aftai lau tatalo.
Mwhai e ona whaatau nuu fuafuanga uma. Wa ana lea I lau tatalo ia. E le mwhai ona manuia fuafuanga mwha moe moe. Ai mai se whontanga o awai la ua ine nei whai unga le vai aso. O moni mai ala ua alo whaanga. Se aso nei vai aso anga fua ne ia. To e taliu mai ei la ua ile manuia. Tu sai ma le fina ngalo alofa o le atu. Ia tatou to e wheiroa I lea mai la ua. I le aso sa o mua I le anga le o le atua. O nei afia o te whatalo whātu ma whawhiroa I atu le paia ma le mamalu o le kālesia. Sunga I le whaingaluenga le atua le komite le kālesia. Mo se sunga I whaiwhi au lango mo whalitua. Tu hoi sunga I toi ina mo la tau whalitua. Ia lo whenga I ti akono e rii mata mai tai. Ia o ti ako whalitua fo I mo la tau rii. E loa le kālesia I tamātina mātutua. O la vai tupulanga talo ua alo mawhana. Ufa whiroa I atu nea fiafi. I le sua whapele o Yesu Keriso. Nā tu oia le whaion tātou mafuta nea fiafi. Amen. Whaion tai mai lo soifua. Ia maua se ola tātou tāpua I whatasi ma le nganga fiafia I le atua. Ia maua lunga se vi inga o le atua. Whatalo whatu sunga I le. Whaiwhi au ia lui. Whaion tātou whai Sauniga nea fiafi. Tai le atua o loo, maua pelo malosi. Au nai pia I le atua, mau se awa noa tātou te whairoa I mafuta nea fiafia. Le vi inga whafo I le atua, ave spatere whawhiroa sunga ia lui. Whaion tātou whairoa fiafia nea fiafia. Whaptua fo is whatalofa I se wāsia si mai nea fiafi. Pea on wawa I atu ia tātou whaitaulanga whatasi I sunga ia mingo. Ia o ia le sunga e whapea nao nā lala le kontinete tele o Sikaria. Ia leo ua su mai mtatou tapua istama I atu nu o New Zealand. Wa la tō ia ma le kontinete o dante whapea nao na. Wa lawe vea I whainga proklame atu nu te tele o laulangi. Ia tātou le tau muri atu ia I lato. E whaftai o le ua whil tātou tapua inga nea fiafi. E sunga ia mingo ia. Tele o iloa po o whaasua whaina e le ainga I hisafotu. Ia ai te loa ua suafo ia I suafo. Ia ai o le area whai. Le ua tātou whiroa I le manuia mai le atua. Le mamalu o le atua. Ia whiroa I sunga ia mingo ne fiafi. Suafo o Yesu Keriso. Ia. Ingalo se tasi ia ai ne fiafi. Maulunga se vi ingo le atua I lo su. Mai mole angang whaftai. Whaftai au nanga. Mawhtanga tatalo I la songa fua. Mawhtanga tatalo I la stonai. Tamā. Ia mas fo I o wawe au. Mori le nganga whaftai o la auto tatalo. Ia manuia I tātou mātua whale nganga. Manuia I au na le atua. Manuia I le kālesia. Manuia I ainga. Manuia I whanau. E manuia I fo ne atunu ma tātou atunu o I Samoa. O lau tatalo. Whapea nao na ngalue mai le au whai wawenga o le atua. Whapena na whaatau nuu e tusa malau wala au. O te talo le whaatu o tua. Talo le loto ngā tastasia. E ngā lue mai lea au lea tua. Ia whaafitai lau o nanga. E la ngā te lea o ti a kono ngā lue. O le power team, o le technician team. O le au whaipesa ia mori le ngā whaafitai tele. Mā lo le ngā lue, mā lo le on sa. Whaisima mawha o mea o whapena on tau tasiina. Ia whaafitai e le o a whainga se tua o sesi. Lo tau whaia lava ma le ngā whaafitai ma le ori le li. O le ori ai le o lo malosi lea. Whaafitai e whaamanuia tele le atua iau o nanga. I nava yaso, ma neva yaso e whaafitai fo I mawhtanga saukup. Pena na te wina malu I le au sa, ma le au sa e le ngata. Le malu tapua iau le ofisa, ia mori le nganga whaafitai tele. Moni mai fo I whaamanuianga, ma le nganga whaafitai o tātou mātua I lau whainga taulanga. I le au sa, ma le au sa. E ngata o se leni o whainamo I la ua. Tau mafa fo. Mori mai lo la ua ngang whaafitai ma le ngang whaamanuia. I whaamanuia le atua I le kālesia ma au nanga neia fiafia. A tātou tere I o lea tātou te iaia I le mamalu le atua pe ona. Ma hea mai le sunga whono I pe ona wai atu ia o tātou mātua ma nisi lau whainga luen. O lea fo I la o le a wha wawa le a fiafili nei. Mori mau I le ngalua le nganga o le atua. Si whaafonga fo I ma whaalongolongo tātou le a sa tapua. A se ia mori mau le au whainga luenga e mai se walo ma whanau le kālesia.
o lea sa ngai atu i le whanotanga. Lea fo i se mea whapena ona ngai mai malatou, whaamanuia i o tātou loto. Ai siron maua lunga se vi inga o lea tua, nei la fiafi. Ia o le salwa sunga ia vui le la mataina tātou lea fiafi nei. Mua sunga ia vui ia, sunga ia lua ma, leo la mai whatua lua. Ia, e losu mai malo walo se ia, a sale la, anga oengi, pero sale la sau ke mul maui. Ia, lei, au ska ia kulava ia ina le la umala sunga ya bu ia sunga ya paulo mal fatua ya upu mal fatua ya upu ya sunga blessing se va ya tu le po ya tam mulu se fa fonga fo le kale sia nga luenga ai mo se fontanga sa yai ia ona so melhor sunga ya edi ia mal fatua ya fo e fai wai aisa eira e umalola upo keio stai la wa te wila ma upu kau le ilo aku ia tamai talo ya keio ia fa fonga mai sunga ya vui sunga ya paulo mal fatua ya upu so my lord blessings yo keio ia o fo o edi ia mal fatua ya fo saldo mau mai ya avera se patele mo ila tone fiafi ma awe usu tato pese po la uanga ila lo tato haleluya ya ave se patele mo sunga ya vui wala la amata tato ne fiafi mal fa lava Ia, via le tua, whaafitai le tua mo le awanoa. Ia, o se langona fia le auai sa moa le fontanga pe o sa iai. Ia, te auia i le tasi le vai aso le sa auai atua i le fontanga. O se langona fia ia te au. O lea taimi umina iai. Ia, o le tai au, o le afiafi, o taimi au le fontanga. Amene. Atonu tau te mai tauma va ia tu i le TV ia malunga foi o penga te whailang. E mana ia lau va ai. Amene. A olo no foi te tonu malo awai. E eila suna esenga il tūlanga lana. O lau lea ia mai tau. O te whaaftaia i le tua. O se awa noa le lei a ese mai ngā luenga. Alu ese mai le ainga. Ia na e alua lea mo au nofo. Wa walu mo au nofo. Mau vava ai mau whalongo. E lai ama se si mea whalewe lave. Amene. E lo whalewe lave ngā luenga. E lo whalewe lave ni whi au le whale. E lo whalewe lave fo ia se si mea. Aisea. Ona o leu wata alu ese mai ma le whale. Amene. A leu wata au ai ma ta nofo i lalu. Ia. O ta ita la ma le atua ma le taimi lea ta te whalongo ai. O inala lea sa talangona i ta ita ia. Ia le whamalo si au whale nganga. Amene. Ia. Ai o le taimilea ua te ilea tua au. Ia ua vivi i le tai au, vivi i le afiafi, vivi i le tai au, vivi i le afiafi. Ia al mesa ia e usu le tai au, ma nawa le fiafi moe. Amene. O lo uia na langona, ma se langona whaafitai lea tua. Ua iai se taimi le lei. It is a good investment for myself in the spiritual realm. Ile ilo langa whalea nganga. Ua tele ni mea le lei ua whaapena. O na oa oina ia i mea whaalea nganga. E iei vai laina o tele ia au whaalea nganga e tele foi upo la fionga lea tua. Sa tō matauina au auna lea tua o e sa whaapenana whaonga ina. Ia te au iei se vai laina o nisi o la unga ale whaifi au mai Amerika. Whaapela na tala. The world need Jesus. The church need the Holy Spirit. Amene, fe mai e mo o mia ele lalo langi Yesu, ai mo o mia ele e kale sia ale atua, le mana o le nganga pa ia. Amene, e malana lui tau fe mai,
Aua te give up le ngang pa ia. Don't give up at the work of the Holy Spirit. Ai sea, te ilo o ia te ua ia malo ia vai vainga. Te le io me feo lai leo langale nei. O ne mafua mai e whaia le malosi. E wha o ngale ata mai wha tangata. E whaia i le iloa ua maasani ai. Ai wha atua tua na i ale nganga pa ia. Amene, au te wha longo matoe lui tauina e tele o mea le tatauna tātou maua ma mea sa tatauna tātou wo iai. Sa tatauna tātou maua. Ai taitu le o maua, ona ua tātou wha atua tua na i le fesoa soani le nganga pa ia. O ia o le nganga o le poto, o ia o le nganga o le malama, o ia na te au maia le mea alofa o le wha atua tua, o ia na te au maia le mea alofa e wha malo lo ai mai, o ia na te au maia le upu e te perofeta atu ai, o ia foi na te au maia le malama e te iloa ai le mea le te tupu ilau si o manga e te le iloa. Amene, au te leo mea, ua tātou wa whaina ma tātou lutia ai, ona ua tātou wha atua tua na i le nganga pa ia. O la uia lalu i tau, ma o ia se mea foi nana o sau mau ia. E le ta tau ia te au, ona o wha ngalo le mana o le nganga pa ia o lana ngaruenga. Amene, whai mai ale tala ale whaila aunga, a wha apea o oe, wa na o se kerisiano na papa tisoina i le vai. E mo o mia e o le nganga pa ia. Amene, e ele ese senga o le kerisiano na o le papa tiso i le vai. Nofo ia i tono le ekalesia, ma le kerisiano ua papa tisoina i le vai. Toi papa tiso i le mana o le nganga pa ia. O i la taulana e i loa ai le atangia mai o le tangata ua whaatu muina i le mana o le nganga pa ia. E i loa i lau tautala, e i loa i mea te whaia, e i loa i lau savalinga, ma meo lo whapenana tupu i lau sia mangu. O i nā i loa ai le ese senga o tu ai ngā tangata ia, o le tangata ua nao na papa tiso i le vai, ma le tangata ua papa tiso i le mana o le nganga pa ia. Ia o sa uia lea motu ngā awha na te savali mai mataita. I se mea na, e tele mea na maua, e tele fo i mea sa alu i tauina ai. Ai o se mea na no u ta ofi mau eine a uia, no u sau ai ma lo nau ta inga. E le mawhai no u wha mamulu, le mana o le ngang pa ia malana ta ita inga i lo uolanga. Ia wha manuia mai lea tua li tātou a inga nea fiafio na o Yesu. Amen. Nau le mātou na whai, whameo te mua, ina wha o mara ia ngai, ia māmo ni mau. Ia, whatalo whātu swafa man malo ke riso, nei tu la fiafi. Ia le atua o tātou toi whei loa, ai ma le fia a, ma le oli, ono le anga le lei o le atua. E se, matautia o le atua le tātou te au auna iai, se atua e se le wha maoni, ni alofa, so se mea tātou te iai, o lo wha penala wana. Ona, whaatasi le atua ma tātou. A mai sei, iawa, tātou tenin mea na watu lava, ia soi nisi fo le auso ma le au malanga na mua mai, ia le fo tō whaafonga le sunga ia, pai whiau ia abui, whapena na muli mawina fo i nei mea, ilona ia fo i malanga atu i sa mua. Ia, ai se whatu fo i sa ua uia tala, e se le wha mauni o le anganga pa ia, au alawa i te wha angalo le anganga pa ia, so se taimi, so se aso, o lo le ala watu mea te mana o ai, i te wala a watu lava ia te ia, tali mai lava o ia, tali mai lau leanga pa ia, pe o mea nāsanga, taltanoa i le konferenisi, pena mātou malanga atu ai, e se le wha mauni le atua. Taimi, whai lau tala, le asto o nā i mua mole nā lo le savali, na amata i le fono, na malitai au, no whai atu ia polu muli, o le ili whai sā, o te whaatali mai ai, o no lo vai te tulo, ai, toi o maipu e mali taxi ana ili mele, ele le fou, o te fia shela le tai au lea. Ile alofa ma le anga le io le atua. Taimi wa a matatu e lat savali. Ai ti munga. No mata atu ale toa ti munga pe ngali ki munga mai al pikonga o ia o ale wa matatu savali. Na ona tau no matu lava. O sa pe o pasia kai minga. No fo mai o le ifafu. Mo titiro mai na tau no matu lava ai malo male timu.
Te wa i o tangata i le ike se su, alu le asu. Tā le lua fai, o lai fai le lunch. Ia lai whewha, ia roto i mamango na tu la e se tu lou. I le matautia o le atua, le alofa o le atua i tapenanga ma mea malawa na tapena i le konfenisa le ekalesia a tātou. Ia, o ma le aso sā, e whai lau tala le aso sā i le mamalu, te se whaalo. Whai lau tala, wā ia, taimi ana amata le Sauniga le tae au, ia toi o le fiafi o amata le openinga. Na lo malingi o loi mata, te tangi fungali, pea la kakewea kule nganga pa ia lai. Lai tino mai fungali fe e afi o isoli te tonu, o le mamalu, te whatu muina i te tonu o le fali, le afi le opening o le fono. Ia whaasa o solo mai a whapea, tele ni mea le lei, tele fu e whamanianga o la unga whai fe au, ese fu e le mata au tia. Whaasa o solo mai a, ia le maftanga tina sa whai ale wina sa sauno statina ta ita ai mal faltua le apostolo o palolo ia penso fa manatu mai ai faltua eloi know your identity ia e lo fa sino manga ta tia fo ine te fa malo si au i Samoa i maftanga tina ma tu sa ia to tele lava ia le simia tala no mal faltua ia palolo i le valia oltina mal tama tono ainga tina o le te lea ia se aonga fo ina mai whaletua lea i leo wā malo to o lua. O te whia se atu pēr mea lea whaata e se ti i le wā oi ia e alofa i lau tua i lau to o lua. Alofa i lea tua, alofa i lau to o lua. Ia wha pēnana e tausi wha lea te ia. Pe o mea lane na mai le tina. A sa huni ta mai alu se mea pe sau le lotu pa lea. Tau tua nama o le tina. Ia mamao na la e iale solo solo. Ia fai masan whamanongi, ia. Ma ia respect lauto o lua. Respect e oe lauto o lua po lautani. Ia le si mea whae pēr mai le tina ale. Ia, tau tua nā fui, tai meo ainga, tono mea ai tono le ainga, ta penanga le dina po le alawa. Ale i o malita maa. Ale la amata o le tina mal whanau. I tau tua nā tu ese na mea ai ta maa. O le tala alfaltua whapea mai, ia wa oisi tina, ia a whea kuku ese se mea ita mai wha mai, te tu lou lawa, pei la ialu aia malona ngutu, i oi. Pei o le tala na pitoi wha malo si au ia mātou inai nai ai, ia mātou, ia tā tina, ia tātou ilona, tātou ala lofa, tausi tātou o lua. Ia te lani mea lelei na whai lea tua, mea lelei na whai lea tua, a meselanga lua lea ngangpa ia, i tonu o le matanga. O le sima e na maa ai, o ne lua fitu, lua tolu, na maa oi foi. Ia o le si main point na maa oi, ia i whaoleina se nganga, ia le tal tonu sa tō sila uma le nisi o Paulo le nau mai mase on tō lua, ina whaoleina lua tolu. O le maa e mwhulanga le maa oi le fongi, wang tuunga te leo. Al toi taimi ia le aso ngafua, o le pola stau, o whatu sa utama ia polo. E sua se maa vanoa, Mateo, fa mai pe makio fe, Mateo le fono. Le vai aso ngale ngaka le mao. Ia sa i al miana tata le tua. Ia fa ole nai fu se ngang. Ai fa fetai le tua. E ile ne fio Paulo, ile na sawa tata no mai ama u ya Paulo. Tol pe fie loku fa Paulo. Ai fie loku ngai la kla lo. Ai ole sa ina ua. Fa ile Sauniga le closing down le sa. Ai mate te ua latu no foi, wa latu le lotu. Wa na no foi vai lele o mata au tu le. No foi ta fa le tamo. O ki ti lo atu o le li le. Ia fa solo ia por kala me na fiafi. Ia fai ma le vala au ale stunga le apostolo. Po oi se talia fia talia Yesu e ve mona lim fa aula. Ai te la ti lo. Io si ia fa apele ni mal kama si ilo ia talia fa aula tanga. Tangi ama tu atolo na hola ile ali ia pe o manu malo le nganga mo le ali ile i nei konfenisi na ma ai se tasina me ta ona ma mo mai fo isa mo se fa manianga fo tono lona ai ia le wo ma le ma mo ni tau sanga nei fon tanga ia me lava me ai o ka entelo ni me ai ma me le uman o le tali malo sa mo bin fa fo la nga misal ta o mai sa mo le se fa manianga fa tali fa manianga ilunga ya sa mo so a fia a fe nei na atu ai esel tali malo fa malo si au fo ya tato i sell groups
fai mea cell groups e fai mea lelei pe au titilo ia ilo no lo nise na macho no e sa o lako kapianga lako ainga le Friday le muli le fono o la tu safanga mo titilo oka pe e ofo fo ngale mai ke o mea ia mai mea ia o fai ai fe se tu lo mea ai fa pena tau fai ofo como cell groups ia te fa fetai ele atu o toi fa malo se au mai ia me unga ya tatou ngā lulue au na mole ali ia ia le tua o sistema ai mo mauna nei tu la fiafi fa mo lunga la wale vi inga le tua fa fetai mo le avanoa Mai sa pati na vi le tua le fiat. Pati o lima se awa te whanoloa. O le laua lunga lava le malanga sa iei. E ele upu na utalo tusi whapea. Whapea la whamatalang. E maua tupe ai le maua wanoa ia. E maua tupe ai le maua wanoa ia. O le mapasese ko i kia kolu wafe mapasese. Ai pau ale mengo malao e ile tua whao ngā maua. Whao ngā maua li mea whainga luenga e lau fia. E mori mau mo lau fia. E lau tala loa atu tila. Tu ele a ingo so to lua wa telefo fa la a se mato ai ya le ai le to titia ato uma a fa tai la ga le ma le ngalo fo le tua e me la fa le tua la tu telefo mo mau o le meta wa e chau le tala lo ai le asusa mo mua te yo le sia sa fika ku valu asu musa la ve le sia nga fa pela e fai la mol ma ku se pe fiku ku la ke fai le fa fini pe fiku ku la pe valu ku la ke fai la mol ma ngai le ma fai fa ngalo inga be le inga fai le tua a mai la sa pati la be le tua le fa la nga me fa popu o me ta ua cha o le ia va lo ta ua fe tu fa le nga te leo o fai la ua o me mo mua la va ta ua cha pe ta lo mai ya sunga ya vui o le mo mua fa mai o le nga pa ia mai ye fa ma sangi le nga pa ia o le mea mo lunga kia ye fa wo e ka ula nga pa ia o le wo a fa wo la nga pa ia ke mala le ia me ia ka ku ki ka lo ta ua ia le nga fa wo le nga pa ia fa la kia uia ma fa ka ma se lu ka nga ia kia ke mi uma me ke ala pe nga maka via nga po nga filva va pe calcul va va wala ngofu sa ungi ka penga ke ala fo kalo kama o se lu ka funya cha ya e fa ma sangi la nga pa ia ya vea o se wo ya ke o te fa ya la nga pa ia se so mai o le ase me fe so la nga pa ia o le si mo ma ka ua no ma sunga le lo va sia sunga ya mesu sunga ya Matthew i o sa Felika a maka ka ngisi ka anga mo ma wola le ka o fo ku nga ola su ya o ka la i finga le tu le fa ka wa fo ne ba kai no ka ngo ma fo la pescolo ya mission hali mai mau ka ku ka sia ku pulanga ka la vo ku la i mai o ko ke a ver ka la le hallelujah e mo mau le nga ka lea e fa ola inga nga mo le o ke le mele le nga fa le tua le nga kai le le ko fa fo ke le o go o ke le fa o sa go ma fa o ke ka le go la fa falta ke ale fo e pia le fa pe ya nga ku pe o wa ya fa nga a ke wa me ga le la o fa lo le mo ma le su la pasol ele tu se le fa linga al falinga lan kala ngoma abu yoga ko lewa al me ka u alava ya ve ka ko ke mol mau te mi e au ka ko mol mau mal mau lo uso lo ko fege o nephew o lis e au mol mau ya lo atu falta me fa ftai ele tu me o mala vale kala ngoi ki ngala ya ke le fi ka u se si benga ya la si fia e ke me ko fi ka kala ngoi na go ka ko o me fa ngal me ngal tu ka ko mun mau o me ka uanga
pe ala fa ya ku mau ku pe ai le mau va ngo yo a mo nge fa pe anga ko le tu e po va che le tu me uma mo le si me ka u nga me le si fa la u o ka ka ke fa me lo ka se nga ngo ya ko rio ke e le ya me si si fia mo al ma fa nga ka ma uma ka ngo la ga e se ma ha la ka le a fa me a ko fa i ma la ka la ma li ya fa me ka ku ka ma ka ku ke fa ga me se o vai se tu lo me ka ku ke fa Pela le upu vale fa ya yopu na fa nga ma yopu le la la ko fo ya yopu le la la fa pe nga uma ka ko pe ka uma pe ele fa ga mai oi ma se vai ka ma uma ai au ka ko fa ya ile tu le nga ka ile ka ko mon ma wola tu le foi ka wa ya si mi se ka le ngoi be le nga fa ile tu me se wai fu ya le ngam le na ga le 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 tu me na ku fa ya ya ku wa ku su ga le su ja ta fa tai ma lo la va le nga lu e ma lo vol te talo ma se la vol ma fa ka ma ya fa mu ya le tu ya ku ku ma la va ku e ka le sia o le so fa yesu amen Ese patitele vi ai le tua. Tu fata se wa fata se pate. Vi ai le tua ne fiafi. Spo su mai te mai tai talavo ya keio. Okay, ya. La so mai ya keio e fai se moli mau. Ia on fa pe o ye blessings ia on su mai le fa moli moli. Yeah, to aves patele pa filoi fu mai ya keio. Faftai molo ava noi mo na o fa foile vi inga mal faftai le tua. E me se foi faftai fa pitoa o tato matua fale anganga. E uina tato le mafuta ia lo mantua bela wel tau sanga ia me se foi o faifi au mo la tu fale tua. Ia o toi ina ma fale tua fa pe foi ti ako no ia ai me se foi ia le lau le kalesia fa fetai lava mole hava no fa aulo nei afiasi ai fi fai sina mole mau pu ile anga ia tu foi ile fonotanga numerous full mal tolu le kalesia ole last year the 11th of February I went to the altar call sa fa pe ona fai le sunga ya pastor vui. So le tau sanga la le nei, watasi tau sanga ma le 5 masina. O le savalinga fo I talo na vea Yesu ke riso fai mali ma faola I lo wolanga. So it's a golden opportunity for me. Ina ua o whaanongo I le kofernisi lea. Ona o se mana o le healing a lea tua I lo wolanga. Mal mafua anga fo le nasa whaapea ona o wai mai ai foi. Ma ilo awala mo le kalesia ole afo ya o te fia mo mau le mana ole famalo longa ale tua ilo wolanga sa iai lalo mafafau o te fia investo te awai because o te iloa e meshalo alofa I le atua e le lava foia upu e le lava foilo o taimina o awai atu fonutanga e foia le vi inga I le atua ona it's a miracle I le wolanga wana ia toe faatu mai e au mai le tele o mea sa ui ai so se tu ai ngā mai and especially my thyroid cancer. No operation, no treatment. But if I le lofa maleanga le o le atua. So il awai atu I le fonotanga. O stemi mo mua lea ua walwai se fonotanga ele it's not a work related conference. Te mo mua na walu ele se laptop. And na olangona le lofa maleanga le o le atua. Ona sa uta talo lava I le atua. Ona si o inga e lau tele I lon mafua anga o lau malanga atu Samoa. Ina ia awane Yesu me fa lave ia so longa le me uma so vi ia le lofa maleanga le o le atua. E fou le olanga. Sau ia uma mai seminata e au sauni.
alu le afiafi, na le receive lava le alofa maleanga leo le atua. O te loana se work-related conference, ia lava le seminar mua ai ese lea experience whaangale I le anointing le atua. Ai mese fo le matna o le Holy Spirit na whapea o na receive lava le te lo taimi. A walo te iloa. Nothing is impossible I le atua. Just call upon His name. Just call upon His name. And Eliai se mea matautia ilo na alofa because no one can separate us from the love of God. Pe o le mea le na sa o sa wetele. I've been sa o a wife in master classes. It's a whole new experience la uolanga. Ai o te fo I ele vi inga I le atua. Awalava ne ia te itato. Ina o malanga mai whaftai le atua ilana malolonga. Whapea fo I ona toe mawase wheloa inga ma o tau. Ai o te loa lava, e tau lava na watu. Sa o whawhetai I le o tatou matua whaleanganga ma le kalesia nei. Whawhetai, thank you for your prayers and thank you for your support. We can't do nothing without Him. Pa le tau te loa, greater who is in us than who is in the world. So, e lo te mamau le lua afe lua fitu, ta tono le tatou malanga o matua I Samoa, ia ai manuia whapea foi le nei a fiafi e foi ele vi ingai le atua whaftai lava mola o avanoa. Ke whaatele se patitele mo le atua. Le lei lea ma le whaamaoni leo le atua le soifo ma le ola. Ma se fo I o le avanoa maua I lātou. E awa I tuai nei mafutanga. Ia le umori mau le whaamaoni o le atua. Tu whaatasi o au whaatele se vi inga o le atua. Whaafeloa I mai talavou ia blessing. Hi everyone, hi church family. For those who don't know, my name is Blessing. My mother is Sina. So just wanted to testify on how I went to the whongo with my mom. I got the opportunity to serve alongside the media team in our mother church, alongside with His Grace media team and Hallelujah Worship Center media team. It was a great opportunity. I learned a lot. Sorry, I'm speaking English. My Samoan's not that good. But there were a lot of things that I learned. There was a lot of spiritual growth happening. But I would say a highlight was one of the conference nights where Pastor Doug Chambers did his launga, and his theme was running at the enemy. So he talked about 1 Samuel 17, verse 48, and it talks about David's faith and how he ran towards the enemy, and he wasn't scared of the enemy at all. I kind of put that into my own perspective, like whatever I'm going through in life, I'll run at it full force, and I won't be scared because I know that I have faith that God's got my back, that God is guiding me through all my challenges, all my life journeys, and so I'll run at the devil, and I'll run at anywhere, anytime, because I know that God is always protecting me and His Holy Spirit is guiding me. And so my encouragement to all of my church family here and online is just to run at the enemy. So run at full force. Don't worry about what the enemy tries to throw at you or if he tries to stop you. Pray to God, have faith in God, because He's got your back. And just have David's faith. So David's faith in all of his battles, he prayed to God, because our strength comes from God, and God is who we serve. He gives us all the strength, the faith. He gives us victory. So God, victory is determined.
That's all I wanted to say. I'll keep it short and sweet. Thank you, family. E whaatere se patitele mo le atua ne fiafi. Pe ona mo ni mafo i le tamai tai talavou le anga le lei o le atu. Tere se lui tau e maiso se avanoa tau e whapena ona. Vava ai ma mo ni mau e maiso le awawina o lona soifua whaaleanganga e maiso o le whaonga ina o le soifua e au nai i le atua. O mea tāua ia ma mea le lei o whaia le atua. E tūsai ma le ia wanoa na maua e le ngato au na le atua alo ma whanau. Te leo le sao. Ai mai se foi o le whaonga ina i le atua e nga lue mai o le nganga pa ia. Moni lava moni mau le nea fiafi. Au a tātou te whaavai pe tātou te fiu i le whaatanga o le nganga pa ia e nga lue mai le soifua mo le tātou wola e tai tātou. E matau tia me whaia le nganga pa ia i le soifua ma le ora le tangata o anga i mai fōuma. Sunga ti akono ya eri. Ia msalo la ua ia le ala afai wina le ia fiafi o na o le tātou taimi. Ia o le vai aso fōu. Ia o le sunga ia lua. Faltua ia seruia. Ia o le faltua fo ia toreka. Ia manisi fo ia le i whaola tia mai o lea ngai mai. Ia o la tau ia o le a mori mau i le vai aso fōu. I le anga le leima le lofa tufa atasi o au. Whawhiroai. Ta ia fou e maisere sunga ti akono ya eri. Ia mele tu au spati vele tu ne fiafi. Ia tai le sunga su tai mora vano ne fiafi. Ia fa so ai foi te le fa ngai na tala le mun ba. La ngol mun ba we aven mari. Au le te fa so de ile le lei o le tua. Amen. Se fai mo sa utala nga kala o sa mo lua fesu wat. Nga makanga nga testi ore fa ko ore o mako jamo. O mako o ngere fa le va anka ngu de ivo. Na sa re si lo fie le mon maude sunga su taita. O le ventoranga mawhanga. O moko nga ngakaro saro o fiku kau sanga ko o rei i Samoa. Pero ora meu kupu. Mo ngano la wala am de fat. O ngore o ke le ngore o swinga Samoa ro wi. Ya e na tu ia o ro te fo inai na tu fo ina fa so to le wa to malanga e la vai asu ia e tau ia lopole o le upule le lea fiafi. Nau, so ta ia tu aronga ia tu i le sunga su taitai. Ia maua so avango le vai asu da sa. Langa e o le upule mai o le sangi o le vai asu le. Ai va taite le sunga su taitai mo le avanu. Ia o le mai ia lau whairanga kusi o mai au. O na o le o whafu se ia mai rungai. Ia e reise mai e vi ere tua. Au te fi whaso ia te o le fiafi nei le raunga po i po le whai raunga le whai raunga le mai Amerika le ngā whai liwa stato tama. Te roto ue mo e maaria le alo ye se fe au o lo amai i kuore i le talanga o le tamaro le masiana tai fau se turo o le mero te fia fa mafatu e ne fiafi ta wale lua va lata maranga pa ia po le lua so ta ingare maranga pa ia e tele ravani ni me se foi no ta mo mai le ai pa wala se me mo ya le ka ke o mai ya pe o masangi ka ko ngoro mai ya ora ule ang pa ya amak ya ai ka ke do ke le o ngar ang pa ya le fai ya ka ko e le fa pe foi ngar sa ki sa wala ule ang pa ya aso umar vai aso
Meia, o le ngaruenga nga pa ia whaia. Pe a wha pea ngau e ke wha kanga le nga pa ia. E nofo tonu ia te oi. Amen. Ai o whetau, e alanga o whaia ko o whekau i le upo le asongi. O ngo le fwoi sa o eang le lai le lotu whapea tani. Sa raunga mai whai raunga. I le nganga pa ia. Ai ke o mau whangi eso, sorry. E le ngau whamarosi whai ngafi mako whai pesi. Ia, o le mea leo. Langa o le upo ale, o le upo la sang. Pata ua wavalata lu maftanga mranga pa ia. Maia, whamarosi a te oi. Whau tue a te oi, a wate whai se meneang. Luna tonu, whai mea la vea ia te oi. Ia, ia ua ia. Kaunga mai ia kongu whai ia o ngā whai i se si o tau ia e wauiang wangua mai ia o kware me le ri le whai upura le whapea me le tala whai launga whapea. Running at the enemy. O whapea tānia na ai awa sāmo. Whai me ta mo e le whiri au. O kemi kau ke roko e whakawha le whiri. Ka ko aku asori whiri kemi kau ke mo sa o runga le whiri. Ai a mai le whai launga le tusi le whapea mo mo sa melu. Alona tau pa sumar fitu arona whai pa whasumar van. Kala voi le sunga ia ka vika mare. Ai lo ta vita le ia. Ta vita le sau rena na le whaftai ia i Filistia au. E rei whapera ngau ka vika ngaru ngau ia. Awa o ke roa nga whapera ngau ka vika ngaru. Ia o ke roa mōr me mā ka vika. Au ke roa ranga u whatu muina rea ngang pa ia. Me e leo e la vea, e leo. E o foi a whaisau kala whare. Ki kala ngoa rea ngang pa ia. Wai ka koe leo role mera i kupu i rumaku. Ai o renga ruenga ngā rea ngang pa ia. Ia mo tātou. Ia mo toi whai o toi whape ia. Tā ua le rua maftanga wawalata mana ngang pa ia. Soafa Yesu. Amen. Ia te tula i male awa mal whaalualo nei e whiawhi. Whautai e ile atua ona sa mawhai ona awai atu i le whontanga lona sifuma tolu le tatau e ka lesia o i Samoa. E tasi lava se upu o te tā o whaina ilia ia la uia anga i atu i Samoa i le konfernisi. Au ngā lua ile ngango le tua ia sa baba ai fo iama le soa ia mise fo. E tasi le upu, o le upu whapea o le tāpenanga. Preparation. Tāpenanga whaale nganga ia malau tāpenanga i le tino nei. Anga ia tuama baba ai atu fo i whatinonga o le fontanga i Samoa. Ele ilai kiki se tapenanga. E winga lau tala fo ilele la ititis tapenanga. Ona e peye o whaamama sangia fo ilele. Wanga le o ai Samoa le fongo a. Ai ole mea na o mai tawina. O le ngalulue a tangata i Samoa. Mai lava i fafo te a kono i le kāpaka. O le tapenanga na. Eu fui te a kono ngā lua te tono whalsa te mo Sauniga. These are the little things that I've picked up as well. O tangata sa ngā lua i le puina o le whamoe moe. Awa anga le ainga i kangaka. I le mwhai o ngā kako koe o mai koe maka i le live stream mea uma. O tapenanga ia leo te talanoa atu iai. O lau whai pese, o le media, o le audio, o mea uma ia e o lava i le launga ino le upo le atua. O tapenanga ia na o tilo iai. Whaatasi ai la ma ngaluenga te lea ana whai. O le vaenga le ofisa. And these are the small things behind the scene e le oiloa atu. Na o wawa ai ia uia. Le te lea o le whamaoni o le atua. Le upo o le konfernisi.
O pe ia take ta ile nganga pa ia. Ile malosi, ile mafai. O mea iana o, I didn't sit inside as much as I wanted to. I na umatamata, maubava ai behind the scene for ile leanga ile whaunga ina ile atua le o nei tangata. E whakapenga ai au. E luita wina I fo ilo tangata ina ia uta pena iso staimi. E whakaua yaka ika, ia ua ia as a person e whapena ona wala wina ile atua. E kakauanga o ka penga. Pe ona mole mau ia le tamale a inga ile matotau nu ia Samoa. Na iei fo imena matau ia. Na ole the last 2 days ai tapuni ele fono. Sa o se ai ile wina anga po. Ile afuengo ile mele al fata uole ngang pa ia. Ona sa mai ia sia matama. O ke makele ia ile fa umaina ole fontanga ile asosa. Ai e usu makanga ka e o fa umale le ai mako usu fan mai mko kua. Ole me fa ila utala foilia. Ole fa maoni ole atua. Ona no fa alongo fa mtalanga. O fa mai ia Samoa. E alu se kaimi o ka fa akali. You wait and you wait and you wait. But ole mafutanga baba malata mle atua. Ole me pito silina na taua. Ele ia se popole ila uloto. Ona na mata wole vaveau. Maka kwa siaki san. Ona ua fiva. Ele umi ala se taimi na mato iai. Aina toi pewa koe fafo ia mai alonga fiva. Bufilele wa koe calm down. Ia nga ia. Mato wole fale. Mato toi o mai ia lea koe va ail fo mai. Ona ele ia se fo mai sa vanoa. Ona mato tau nuu lea. Sa iei o matua sa tatalo. Sa tatalo fo ia le maluma faia. Ia e mese fo ia o matua faleanganga. Ina ua maua le tala i o matua. Ola ile fale mai ia san. So, ole me fai lau tala. Ole tanoa ina ole vavala lata le mafutanga maleanganga pa ia. Na whata pena ina ia uru I mea uma ia na ufa alongolongo ia I maile amatanga ole fontanga. Se ia o mai laso lulu. Laso lulu la le na tu faile oyo. Na fa maile ole o dark chambers. E sa saale oyo li lungo ole tissue. Na walu le ma ole tissue le fale. Ona la te o te mana o fo ile. Ona ile ia se o tama ile fiafin na. Ola kula, ola mu le maka se o kama fo ile o kele lo pola le mena tupu. Ola kula iwa moe, o kangolo le aku ule. And I claim that by faith ina wata talo ia ile po lea. Sa o kangolo lea mai le te shutu ilo na mata. E ala mai le tai au. Wale eise me mu sa iai. O whaftai le atua. Ole ngaluenga le angangpa ia. Ai o le aso na I male sa. Ai whaawui ai lo maa ua ile fiva leo san. Wa kikia like wale mau kongo loko foi le but there was peace in me that I knew ola ye tangata lo tatalo mai mo maua ai mese o se matama. So if ole faftai le atua, we didn't have to sit there for a while. It wasn't even 2 hours ngabako sa fae kong ai vala au mai loa ai mai nga e wale ese fever siaki akul fo mai. It was just an infection that ele vai sa whainuai. And that was it. Ai ina ua mata ua ese mai Samoa. Ai o whaalongo atuloa. Wa te tele mai le whaama ai o le tenki fever. O nā o whapea wi. O le wa yeika mai ki ua maliliu wai. Ai whawhekai le lii. O le lana puipuinga. Ai meselo nanganga pa ia. Fo ile nang whaamalo se au ia I maa ua. Na matutu wai le whatuatua. Wa la iona malo lo. So, e tele ani mea na whamanuia fo ile atua ia I mese fo I. But these are the things that I've actually went through as a young mother. O se mea lewa whapena ona ko shua ia uia ia ile ma ua ia savalinga ma le atua. Ai
Te walau atu i le o fei pese ne afi. E anga i mai e fia o suina se pese wha muolunga i nei wingo le tua. Ia mawha umatua i se tala le nei afi. Ai o e whanongolongo e le launga ina le fionga pa ia le tua. Ona suafa Yesu. Amen.
tele vi ai le atua. Pati o ao ia teia i le afiaflene. Hallelujah. Whafofonga lau e kalesia. O whafofonga lau whanau. I moli mau e tusa malonga lue anganga pai. O lo e lava le anganga pai ana e ngā lue. O lo e ngā lue lava e o mai le afiafle nei. O whapena ona matou langona ina mai a te oe. A wae moni lava. E tele tu ai matou e tele tu la foa. Moli mau lo matango fie. Moli mau i lo lelei, moli mau i lo whamaoni ma mea wai whaia le atua. Vivi ai o matou loto ma matou whamanu i a te oe. A wai lelei lava oe lo matou atua. E le ai se tutusa ma oe. O la wafia o nai whaiva venga. Mai lava le amatanga o mai le afiafil nei a wai moni lava. E le li liu oe le atua o ananafi. Le asoe o hai le whavavau e tu mau oe. Wa matou whalongo i le afiafile nei. Whafafonga lau whanau i lau le leile le atua. Wai a o awina. Malu i tawina i matou wanganga pa i e ala i le mori mau. E ala i lau upu i le nei afiafi. Wa matou langona ina, wa matou talia ina i le nganga whaafitai. Vivi ai o matou loto ma matou whafoi le vi inga i ate oi. A wai moni lava. E pei ona moli maua wa auna. O atali ma afafine. A wa lava ne o matou whawai vai i ate oi a nganga paia. A wa oi o la matou whesoa soani. O la matou whamoe moenga. O la matou o la maualunga e te taitai matou. E te whai loia i matou le fina ngalo le tama. E te taitai matou le manuia wa matou le va aia e matou le tino. Ai matou te maua i la matou tali tonu ma la matou whatua tua. I mewa e whaia le atua. Vivi ai o matou loto ma whawhetaia oe le atua. Whawhetai tele i lau upu le atua. A matou langona ina mai a te oe. E ala i moli mau. O whaasoa. Launga ino lau upu le nei afiafi. Tu whatasi leo matou lima. Whatele ai sau vi inga le atua. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe. Ia vi ia oe lo matou tama. A wa oe lava nganga paia. O la matou lea wha moe moenga ma la matou whesosoani. Matou te vivi ma matou whai pesenga iai lea fiafile nei. A wa oe lava. Lo matou wha moe moe. Lo matou malosi. E te tai ai matou. Hallelujah, Father, o le naua fola le upo le atua. A wala mai ona tali ima ona fafina le afiafile nei. Sauni le fafo i le viinga ia teia. A wa o ia o le atua o le anganga paia. O le fapena ona tatou manuia ai. O le wa malia i o tatou loto. E pei ona moli maunisi le nei afiafi. Safia ngai mamai mangase ngaso le tino fafita auli. Ai fai mai le tala tus paia. A saule li o le langi lona malosi. E si tia le atua i lunga le fatua tua o lana whanau. A wao le anganga paia o le atua lo totonu i ai tatou. O ie wha malosi au i a te i tatou. O ie wheso sooni i ai tatou. O ie na te wha loto tele ina i tatou. Na te si tia i leisi fatua tua i leisi fatua tua. I leisi mamalu i leisi mamalu. O mea ie whaia le atua. E leisi whau unga. I le si whau unga. Tala leo lo loto, saune ave se vi inga i le atua le ni afiafi. Whatele ia se pati mo ia. Hallelujah. Fire, the Hallelujah. Holy Ghost fire, let it fall on me. Fire. Fire, the Holy Ghost fire. Yes. Let it fall. Ready to catch the fire of the Holy Ghost. Fire. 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 The Holy Ghost fire. Let it fall. Fall on me. Sing one more time. Fire, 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 fire. Fire fall on
fire fall on me. Holy Ghost and fire, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Like the day of Pentecost, fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Holy Ghost and fire, fire fall on me. Fire, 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 fire fall on me. Holy Ghost and fire, fire fall on me. It's a Holy Ghost and fire and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire and it's keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Holy Ghost and fire. It's a Holy Ghost and fire and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire. and it's keeping me alive. Jesus. Holy Ghost and fire. Holy Ghost and fire and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire and it's keeping me alive. All over me. All over me and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. All over me. All over me and it's keeping me alive. Jesus. All over me. All over me and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. All over me and it's It's the Holy Ghost and fire. keeping me alive. Holy Ghost and fire and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire and it's keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Holy Ghost and fire, Holy Ghost and fire and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire and it's keeping me alive. Jesus. The Holy Ghost and fire. Holy Ghost and fire and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire and it's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire. Holy Ghost and fire, Holy Ghost and fire and it's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire and it's keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Holy Ghost and fire is keeping us alive. Ave sa pati televi ya ile tua. Le nganga pa ia male afi. E whangaluaina tātou. Whangaluaina tātou. E taitaina i tātou. A wao i o le atua. E tātou iai le vi inga. Le whamanu ma le whanetanga. Wa matou alalanga ma matou vivi i pepesa masisiva. A wao o ia nganga paia. O la matou fesoa soa ni siri lea. Hallelujah. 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 Yes, Father. Matou sau ne fa foi le vi inga ya te o. Wa o le tu e tatau ya le vi inga. Le fa manu ma le fa e tanga. E mai e te o mea uma, o mea uma, te abatu, le tatau e te o le vinga. E tatau i a te o. E tatau i a te o.
te oe le vinga. E tatau ia te oe le whamanu ma le whanetanga. Ia via oe. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. We live to praise you. We live to glorify your name. Hallelujah. Ia oe. Hallelujah, Father. Wa matou alalanga, wa matou pepese, ma vivi o vi inga. Awa ola wa fiona e fetala. O mea uma e fai manava. La tau te fai pesenga ia te oe. La tau te vivi I matau tau lo lelei ma lo matangofi. Ma tau te vi ia oe le atua. Hawa oe na e fai a mea sili sili mo I matou. E peo na matou whaafofonga ma whaalongo longo ia I le afiafi le nei. Lo whaonga ina o au na tane ma au na fine. O alo ma whanau le atua. Ngai whanga ngana ina I la toua nganga paia. E moli mau e tau tau. E whai loa lau matau tia ma lau siri siri ese. Ai mai se lau ngalue ao iai. Lau e kalesia o au I whono tanga le atu. Ma tau te vi ia oe le atua le lei. Ma tau te whawhetaia oe ona o ava noa. Wa ma tau whafonga ma whalongo longo ai au tufa mai la tau. O lou le leilea ma lou whamaoni e tusa mau a fiong. E te whaonga ina lau whanau. E te whaonga ina lau whanau. O mea whai ngaluenga I lau ao. La tau te moli moli lau fina ngalo. La tau te tau tau lau le lei ma lau siri siri ese. O vavenga ma mea nai whaia le tua. E te whailoa mai whangangana ina mai whamea lo whaina I la tau. E peo na matou whaafonga ma whaalongolongo moli maui le nei a fiafi. O mea ia na e whaia. Ma o lo e whaia pēi le soifua ma le ola o lau e kalesi. Vivi ai o matou loto ma whaamanui a te oe. Na ia maualunga so vi inga. La matou o ma le mali o matou loto. I mea wa e whaia. O mea sa e whaia. Ma mea lea e whatau nuwina le atua. Le manuia o lau ngaluenga ma lau e kalesia. Le manuia o tangata. Le manuia o ainga. Ona o oe lo mātou tamarele. Ia vi ia oe lo mātou atua. Wha manuina pia lau suafa e whavava. O oe lava ua mafuai le nei mafutang. Awa oe lava na e bala awina I mātou. Ia mātou mafuta futa fatasi. Na ia maualunga so vi inga e mātou o ma le manuia o mātou loto. Ala mātou tatalo. Wha manuia na o mātou mātua whale nganga o mātou le mafu. Ia ilo uanga le lei lau wha malolonga I soifua ma le ola lau pui puinga. Lau leo leonga I le ulu fafo ma le ulu whale. Wha penona wha manuia o e tama. Ia fo inai mātua o whea ngai ma I lātou mainga I Samoa ia ilo uanga le lei mau whamlianga. Siri o na maualunga sovi inga le atua. Whamanuia, iau au na whaife au ma whaletua. Toe ina o ti a kono ma whaletua na mori mau ma launga ina lau upule nei a fiafi. Whamanuia I alo ma whanau. Whapenona, mori mai alo fina ngalo ma le whaonga ina o le soifua ma le ola. Whamanuia ia I la tole tatalo. Whaatele lau whaunga le poto le whalinga le malamalama. Whamea alofa ina pēr I la tau. Ia au na pēr mangalu lue au ane I whawaivai. Whamalo losi ma whalotu tele ina I la tau. E mori mau ma tau lau matango fie. Whamanuia le tāpua inga lau e kālesi e tamam tina mātutua le atua. Au na whaife au ma whaletua toe ina ma whaletua ti a kono. Ali I matamaitai whaletua mo lātua. Le loa lau e kālesi. E o lava I alo ma whanau whamanuia I se o asia si mai le nei a fiafi. Ia iai lo wanga le lei ai au whamanuianga ia manuia I mea uma e peona e whina ngalo ai. Manuia le tino le anganga ma le mawhau e manuia o na o oe.
wa o lau whaamanuia e o lava lea i hai lea tu. Wa o lo mātou tamai whaamaoni e leo se tangata e pepelo ai po se atali o se tangata. Fe sui ai ai lo fina. Ngalo ai fola e te whataunu. Fe talai e te whaia mo lau whanau. Maua lunga sovi inga lea tu. Anga lelei mai lau a fio le anga i atu o lau e kale sia i maota malawa. Ia lo anga lelei malau pui inga marutia le soifua ma le ola i o wao. Ta talo whaamanuia. Au whai ngā lulue le nei po. Nuia i le au whai pese, o technician team, o le power team, o le media team, o i lato umana ngā lue o ti a kono i li mtamaita. Whai whiau mato ina ngā lulue i o Sauniga. Le tapua inga lau e kalesia e moli le taulanga whaamanuia to. Whaamanuia oe le atua. Whaamanuia oe tama, whaamanuia ia inga taitasi. Ia lo wanga le lei me au mai a foi le vi inga ia te oe. Pati o mato lima. Whatele sau vi inga le atua. Maualunga sau vi inga i au nanga me mewa whaia le yaso. Mato te whaafo i atu le vi inga i atu o mele leo me matangofi. Mato te whaapale mala ei. Ma fio ai oe le atua. I le vi inga mai le loto lau whana. Whamnuia mai le neiva yaso i fuafuanga. Tiu te whai ngaluenga whanau i awa onga. Malutia le soifua ma le ola o lau whanau i awa au. Sau ina pe le mana o lau toto kerisa. Sau nga le mu le tapua inga. I maota malawa i tamam tina mātutua. Ai a fo i le vi inga i ate oe. Whamnuia lau au na apostolo ma le whaletua. Tina i alavina. E maisal komiti whaafoe lau kalesia o au. Ia lo wanga le ia o whamnuia lau nuo Israel. Familia ne atu no macho ia familia ia Samoa. Tu fatasi le macho li ma fatela sobi inga le atu. Ia vi oi. Lo suafa Yesu Kristo ala langa fatasi le fa na wale atu. Amen. Si mai lo atam tau tasi du to. Be the glory forever and ever. Amen. To fight tasi lava 1 2 3. To God be the glory. Forever and ever. Amen. Whaamanuia telele atua I lo wanga I atu le ne fiafi le suafa o Yesu. Hallelujah. I feel like going on. I feel like going on. Though trials come on every hand, I feel like going on. I feel like going on. I feel like going on. No trial.